Byen bonjou, François. Ében, byen, ka ou fè? An la, an la, ou menm? Frèch kon zépina ki pousé an kakabèf. Wè. Wè. Alò, François, an té vé palé èvè'w dè vélo. Ès ou té pé di nou ki moun ki vélo, ki moun ki vélo pou ou, ki moun ki vélo pou Gwadloup, moun Gwadloup? Ou sav, chak péyi ni mantò a yo, ni on nonm, ni on lidè, ni on lidè sitou kiltirèl. Ou kay Jamayik, sé Marley, ou kay an Ewòp, ou ké tann Elvis Presley, Ozétazini, Michael Jackson. Mé nou, Gwadloup, sé vélo. Sé on nonm ki té lib an tèt a'y, é ki sé té le non-attachement. É an ka kwè nonm-lasa té ni on misyon, kè i pa menm té konsyan dè sa, kwa. Donk, i pòté le ka, sa yo ka kriyé le ka, le ka monté. É le ka ka vin d'Égypte. Donk, sé péyi dè limyè, Léjip. Sé la tout syans sòti, tout jéométri, tout filozofi, tout. Donk, nou ni lachans an Gwadloup dè jwé ka. É ka, adan ka nou, ni sèt rit, ni dé dérivé, ni sèt rit. Tonmblak, woulé, pa djanbèl, graj, kaladja, menndélé wòz. É nonm-la kè nou ka glorifyé la, kè nou ka onoré la, pou mwen sé on pwisans, paskè sé li ki fè si gwoka pran fòs é pran valè. I pa tousèl, mé sé on gwo poto mitan adan sa. Sé pè èspirityèl an mwen osi, paskè mwen an ka fè, an ka éséyé, an ka di éséyé pèrpétyé èv a vélo. Paskè touléjou mwen an lari-la, é an ka jwé mizik a vélo. É vélo té ni on wòl, sé kè fò pa ka-la mò. Fò ka-la toujou rézoné an zòrèy a Gwadloupéyen. Donk, mwen ka jwé ka-la an lari-la, mé tout timoun ka pasé, tout granmoun, tout klocha, entre guillemets, lè yo pasé, fò yo tann son a ka-la. Menm moun déwò, touris. Donk, sé sa ka fè si ka-la, pou Gwadloupéyen, i étènèl é i ka rézoné andidan nou. Byen, mèsi François. Ou ka di ou ka jwé an lari, la nou la pyétòn, ka ou pé di pa rapòt a sa nou ka vwè jòdla? Sa ki fèt? Ében la, sa ki la la, an ka kwè sé on fòs ki sòti an men a, é an tèt a, é an kè a zansèt. Si ou vé pòté a sa menm, sa pwisan. Gilèn kriyé mwen on jou, i di mwen kè kòm strikti-la ki té alantou a vélo-la tonbé, i montré mwen on foto, on sòt dè, on bèl payòt, en, on bèl ti kaz afrikèn, pou nou té mété alantou a vélo. Man di Gilèn, wè, sa trè bèl, mé si ou vlé, moun ké, ou konnèt pèp an nou, yo ké vin kaché anba sa, ni sa ké vin dòmi. É an ka di an kè mwen, mé vélo sé ka'w. Donk nou désidé dè mété on ka alantou a vélo. Ansanm, ansanm? Anben, ansanm, ansanm, nou ka sanm, fò nou fè fòs, épi sé linité, en. Linité, lanmou, é sitou mété èspirityalité douvan, mété kilti douvan. Yo ka di'w fò fè lapolitik, mé dabò la spiritualité et la culture, épi le reste va aller. Ében, nou bout. Nou bout. Mèsi, François. Nou bout, ében, OK. Adan pita. Rété kon ou yé la. OK. Byen bonjou, Guylaine. Byen bonjou, Leslie. Alò, ou sé prézidant a Akiyo? Wi, dépi déja on ti lanné la. Alò, jòdla nou la pou palé dè gran nonm-la, wi, misyé Marcel Lollia, di Vélo. Yes, la. Wi, wi. Ès ou pé di nou ka sa ka réprézanté, ka i yé, ka i alantou a'y? Mé ou ja di tout biten-la, ka. Ében vwala, mi répons-la. Sé sa, non, sé répons-la. Alò, man ké di'w kè prèmyé biten-la, sé lè nou vwè kè strikti-la ki té avan la, sé té on strikti wouj, si zòt ka sonjé. É sa ka fè lanné, lanné kè Akiyo ka obsèvé strikti-lasa, é nou té ja vwè kè i té, kijan yo ka di'w, branlan, branlan. Kè on jou i té tonbé, é i fin pa tonbé. Dyé mèsi, kon yo ka di, pa té ni pon moun, donk i pa blésé pon moun. Donk lè nou konstaté sa, nou di, bon, sé tan nou, sé nou ki désidé mété'y la. Ka nou ka fè, kijan nou ka rèmété on strikti owa stati-la. Donk nou bokanté. Alò, prèmyé réflèksyon-la ki vini, sé té fè on kaz afrikèn, piskè nou sé dé Afriken, ki yo vé, ki yo vé pa. Donk nou té vé fè on kaz afrikèn. Lè nou réfléchi tibwen si sa, nou di nou kanmenm, si nou fè on kaz afrikèn, pwoblèm-la sé kè nou sav kè ni onlo moun ka dòmi an lari, malérèzman. É nou té pè kè si nou fè on kaz, kè i vin on èspès dè dépotwa é a pa té bi-la. Donk, bokantaj fè kè dòt lidé vini é nou di nou kay fè on ka. Sa volontè kè nou pa mété, an ké di, po-la, po a ka-la, sa volontè kè nou pa mété pou èksplikasyon-la an sòti di'w la, sé kè nou pè kè dòt moun vin skwaté é kè apré sa vin on lyé ensalib, an ké di. Nou an pyétòn-la, dé moun ka vini, yo ka bwè, mé i la, en. Yo ka lésé boutèy a yo la. Donk, nou lésé'y ouvè volontèman. Alò, apré, si ou rété ka gadé, ni dé ti mésaj ki maké andidan a'y. Fo ou chèché. Gadé sa. Zot, nou ké gadé sa talè, mé si ou chèché, ou ké vwè ke ni on biten ki maké. Ou ké konprann. É lè ou ké diskité avè Yann é Marvin, pétet ke yo ké montré'w la i maké. Bien bonswa Yann. Bien bonswa Leslie. Bien bonswa Marvin. Bonswa Leslie. Mèsi pou vini a zot, mèsi pou tan a zot. Wi. Es zot pé di nou kijan nou ka fè on bel biten konsa alantou on gran nonm kon tala? Mèsi déja paske ou di mwen sé on bel biten. Tout sa ou ka fè, fo met lanmou adan, fo met kè adan, é nou, nou éséyé met plis lanmou nou touvé ke nou té pé met adan, nou met kè adan. Avè dé lidé yo ban nou, nou pati si on lidé ke yo ban nou, sétadi konsèy d'administrasyon Akiyo, Akiyo an li menm, é dé manm Akiyo, notaman François Ladrezeau, ki sé dé lidé ki émèjé dè pliziè moun, é ki o final bay sa sa bay jòdla, paske apré nou, sétadi Marvin é mwen, nou met an èv dé karaktéristik teknik, zot ké vwè dé bwa ka pasé adan dé sans, yo pa la pou ayen, sétadi yo la pou tjenn strikti-la, pou i maré, pou i pa fè ni dwat ni gòch. I ké boujé tibwen kanmenm, paske i fiksé anlè dé tij filté, sa yo ka kriyé dé tij filté. Sa vé di ke i ni kanmenm on libèté, sé sirtou lè ni dé gran van pou ke i pa amené a èt rijid, kòm i pa ni pon fèmèti non plis. Donk, sé lé koté teknik. Donk, kòm sé domèn an nou, donk nou té si pwojé-lasa. Donk, nou éséyé fè'y le mieux, le plus vite possible osi, paske délè-la té kout. Paske tala i té la avan, fouké atè san prévyenn. Donk, nou éséyé fè'y o myé é o pli bèl. Kon, si zot ka touvé bèl, ében, nou kontan. I bèl menm. Nou pa travay si dé tranch orè ou pou di nou ke nou ka vin, kon lè ou ka travay si on chantié, ou ka vin a 7 è pou 2 zè, ou 7 è pou 3 zè. Sétadi ke lè nou té ka fin si on chantié, pa ègzanp, ben, nou té ka vin la lannuit, é ke nou pasé pétet twa ou kat lannuit, nou fè on nuit blanch, pa ègzanp, nou vin on swa a 7 è d'swa, ében nou fin 6 è d'maten, kwa. É ki kalité bwa zot pran? Ki bwa zot... Alò, la, sé pen trété. Sétadi ke sé bwa ki pli komen ou ké touvé, paske pou fè on strikti konsa, anlè dé sèksyon dè bwa, an bwa ègzotik, sa tibwen pli konpliké. Sa vé di ke an tèm dè tan, nou té pasé lontan plis tan si'y. É an tèm dè longè dè matéryo, sé dé bwa ki tibwen pli konpliké a touvé é a travay. Sirtou ke nou, nou ka travay plito pen trété, nou pa travay anlo bwa wouj, apa pou fè bwa ègzotik, apa pou sa yo ka kriyé planché, sétadi dèk èkstéryè, menuiserie extérieure. Donk, nou kanmenm si on pen ki trété an otoklav, i trété an akè, paske nou ka travay avè dé founisè ki kanmenm ka rèspèkté lé nomanklati an tèm dè trètman dè bwa. Donk, sé pen trété, mé sé on bwa ki sansé tjenn le pli lontan posib, paske nou ba'y on trètman siplémantè osi sou lé koup. É nou rèba'y sa yo ka kriyé on lazur pou pwotéjé anlè, pa rapò a solèy é lapli ki été jwenn. Pa pè yo, pa pè yo, sanblé. Pa pè yo, pa pè.